Hello friends, aji bi ekbar Assam jai sabo. Kinaka hobo? Sai sabo. Surang da bizu no waria. To Assam khan te to showroom bishi thake to pura. Tate jai sabo. Tate jai kena poson hoile lobo, poson nohoile nolobo. Brand new nohoi. Second hand showroom te jai sabo. Aru kuti poson pabo, lobo, enaka bhabna kuri ase. Manu nishina poisa thaka manu bi nohoi, etu para olop solop ki pabo, ini loi lobo. Biya lagibo, school jua nai na. Sob aise, shuru kuribo. Adha rasta te bohi kena ase. Aru chuta bala gate bi bungja na. Channel ke please ba subscribe kuri dibi ami la. Oh, YouTuber bro. To Assam osore ase. Bishi dur bi nohoi. Assam te shadi ekta ase. Etu para tai la ghor te ati jai sabo. Dukan te naja kene tai la bi dukan ase, hoile bi tai la ghor te bi rakhi thake, etu para tai la ghor te ati jai sabo. Etu piche te pungjise etia. Laga nijor laga dukan bi ase, hoile bi moikhan ghor te ati sabo kena ghor te ahi jaise. Tai ghor te bi olop rakhi ase, etu para ghor te aise. Aro etu moi bhabi ase sob manu jani thakibo, ami khan la famous reporter Hornbill TV laga etu Deep Saikia tai la ghor ase dei. Aji ghor bi olop dikhabo aro sabo kina hobo. Ahibi, moi dikhabo. Yate gari khan olop parking kurina ase, aro etu tai la ghor toh etu down floor toh sob complete hoise, hoilebi upor top floor khan toh aro complete hua nai. Ahibi, aro bitor te humai sabo, aro tai ke log kuribo. Duita ase to? Duita ase. Etu ki middle hobo, Rajkot. Etu ghor malik etu. Tai ke toh sob manu jani thakibo. Etu ase dei. Bhal para sabi. Tai kiman sal hoise? 5 sal hobo. Aha moina. Face cut bi pura. Explanation bumper sob moi notun color marise. AC thaka para olop time tu uthi ase tu na. Nai, nai. Hoile bi Maruti car ase. AC to kam nai to. AC to ulai, kina logo de ulai na rakhi dibo. AC to khuli kene rakhibi, moi cover. Etia ulai lobo. Ene sa, ya par sarong hoise. Ya, chabi bi iman ase, pahori jai kuntu chabi ase. Aru enaka nohoi, apni khan aru ekdin ahibo. To sai sai ase kina hobo. Bahar te olop ase, aru dusra jaka te ase. Ase. Omni bi ase. Etu khan sob bika bole ase. Etu 800 AC. AC. Aru etu 800. Etu Omni. Aru etu Baleno. Aru bahar te bi aru ase ekta, etu Eeco. Aro lal tu Alto K9. Cholai saile janibo ekbar. Test drive jai ase. Etu kali loi ja tu etia sabi, nai koile bi tu showroom ghusaile na, 70, 80,000 মান. Aru insurance bi third party ase. Moi যাম, মোৰ customer আছে অলপ, মই পিছত যাম। তোমালোকে বোলে মোৰ গাড়ীখনৰ K10খনো বিক্ৰী হৈ গ'ল। হাফ টেংক, 1200 টকা পেট্ৰলতে পहुঁচিছে দেই। এইটো আপুনি লৈ কেনে কিবা যাইছে, এইটো নাই, কালিহে লৈ যাইছে। ৰাস্তা বিয়া আছে, এইটোৱে লৈ যাই থাকিব। লং জাম্প ৰাস্তা না, তুলি লগা নতুন ৰাস্তাটো, এইটো ফালে যা আৰু। ইমান মজা পিক আপ। 11ৰ গাড়ী ন? এই 13। অ, 13ৰ গাড়ী। সেইটো 13। 13। আৰু একো body sound sound একো নাই এইটো গাড়ী। 13, এইটো বি 13। এইটো লৈ লৈছে। Alto K10 লৈছে দেই। আমি khan la. Jai jabo de to. Bye bye. Thank you for shooting Hornbill pre-order. Loi loise dei, lal to. Etia olai jabo. Yate khotom kuri dibo.